ааҕааччыларбыт! Бүгүн сэтинньи 30 күнүгэр Саха сиригэр онус сылын Хомус күнүн бэлиэтиибит. Саха хомуһун туһунан бастакы бэлиэтээһиннэр 19 үйэ аҥаарыгар нуучча айанньыттарын, чинчийээччилэрин үлэлэригэр бааллар. Вацлав Серошевскай, Эдуард Пекарскай, Биндендор, Иохельсен уонна да атыттар бэйэлэрин этнографическай үлэлэригэр ахтыбыттара. Ол курдук Иван Алексеевич Худяков «Краткое описание Верхоянского округа» диэн кылгас хомуурунньугар сахаларга мас уонна муос хомус баарын, хомуска элбэх буолан оонньуулларын туһунан суруйбута. Хомус диэн музыкальнай инструмент. Бу саха эрэ норуотугар буолбакка, бары норуокка үгүстүк тарҕаммыт тэрил буолар. Ол эрээри, саха курдук хомуһу өрө туппут омук суох. Саха хомуһа тыаһа ырааһынан, тыына уһунунан аан дойдуга аатырыан аатырар. Хомус көстөр дьүһүнүнэн судургу курдук эрээри, музыката баай, киэҥ, дириҥ. Кини ытыска бигии, уоска-тиискэ даҕайа тутулуннаҕына, тардааччы тыыныттан тыын ыллаҕына, киһи ис айылгытын арыйар ураты иэйиилээх музыканы үөдүтэр. Хомус тардааччы ис-иһиттэн имэҥирэн иэйдэҕинэ, айар илбис абылаҥа киирдэҕинэ, этигэн хомус музыкатыгар ырыа матыыба, тыла-өһө кытта иһиллэр. Онон хомус сах саҕаттан таптал иэйиитин этэр аналлаах. Хомус музыката саҥарар саҥалыын алтыһар буолан ураты тутуллаах. Атын хайа да музыкальнай тэрилгэ тиксибэтэх, этигэн буолар аналлаах. Кини араас көрүҥнэригэр илин уонна арҕаа дойдуларга олохтоох сүүһүнэн ахсааннаах омуктар тардан кэпсэтэллэр. Ырыа, матыып тыла иһиллэр уустук артикуляциятын хомус тылыгар көһөрбүттэр. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй «Хомус» диэн хоһоонугар ити уратыны уус-уран тыл күүһүнэн дьүһүйбүтэ сүүсчэкэ сылы өтө көрүү курдук быһаарыллыан сөп. Хомус омуктарга музыкальнай тэрил буолара, историяларыныын алтыһара, олохторугар тутаах суолталааҕа хоһооҥҥо аан бастаан хоһуйуллубут буолан тахсар. Саха хомуһугар санааны сайа этэн, иэйэн-куойан дуоһуйа тардартан ураты, өссө өбүгэ саҕаттан тымыр тардан хомус терапията диэн биллэр. Хомус алыптаах тылыныын ити иэйиилээх күүс биир сүрүҥҥэ холбостохторуна, киһи ис туругар үтүө санаа, эрэл, бөҕөх турук кыыма күөдьүйэр. Ити туһунан Өксөкүлээх Өлөксөй «Хомус» диэн хоһоонугар хомус аан дойдуга өссө киэҥник тарҕаныаҕын, музыката өссө дириҥник сайдыаҕын, киһи аймахха дьайыыта күүһүрэн иһиэҕин өтө көрөн, өрө көтөҕүүлээхтик суруйбутун билиҥҥи саха да, омук да музыковедтара сөҕөллөр. Айыҥат хаан аймаҕа аан ийэ дайдыны айар күнүгэр, икки атахтааҕы ийэ сиргэ кэскиллиир күнүгэр, урааҥхай дьону орто дойдуга олохтуур күнүгэр, хохуоралаах тыллаах хоҥкунас тыастаах, холобура суох хоһоонноох хомус барахсаны хомуһуннаан айбыта үһү. Ол кэннэ таҥхалаабыта үһү ол курдук диэн. Бэрт тимиринэн бэйэлээтим, сүдү тимиринэн сүрүннээтим, сыыйыы тимиринэн сыҥаахтаатым, дьикти тимиринэн тиэрбэстээтим, тыйыс тимиринэн тыллаатым. Араас омук албас саҥатынан абылаан айдым, үгүс омук үгэтин хоһоонун үмүрүтэн түмнүм, элбэх омук этэр тылын иҥэрэн биэрдим. Тыл иччитин тыллаах-өстөөх, тыһы ымыы чыычаах гынан тылгар сыһыардым, саҥа дуораанын сай күдүө санаалаан саһыаран биэрдим, ырыа хоһоонун ыралаах тыллаан ымыы уктум. Босхо бастааҕы муҥ-сор обургу боҕотуннарар буоллаҕына, буомурбут кутун-сүрүн булгута туойар буол. Икки атахтааҕы эрэй-бур обургу иэдэтэр күнүгэр, эҥсиллибит көхсүн эмтии этэр буол. Саха урааҥхайы санаа-оноо обургу салтыннарар күнүгэр, сарбыллыбыт санаатын саатата саҥарар буол. Үтүө күн буолуохтун Мэҥэм дьоно. Бэйэм билиһиннэрэ буоллахха, Мэҥэ Хаҥаластан уол табаҕатынан төрүттээхпин. Сушииттар дьиэ кэргэттэригэр төрөөбүтүм. Аҕам Спиридон Васильевич алгыһынан өр сылларга баһатайдаабытым уонна ийэм иэйиитинэн хомуска оҕолору уһуйабын. Билигин Дьокуускай куоракка оҕо айымньытын дыбарыаһыгар эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлиир дьон. Үлэм туһунан этэр буоллахха, холобура, Мэҥэ, Мэҥэбэр сүрдээх уһуннук баһатайдаабытым диэххэ наада. Үөрэммит оскуолабар Табаҕабар, Балыктаахха, Харатаас спортивнай оскуолаҕа уонна Владимир Петрович Ларионов аатынан оскуолаҕа. Ол оскуолаҕа үлэлиир кэмнэрбэр Василиса Кузьминична кылааһыгар күргүөмүнэн дьарыктааһыҥҥа ылсыбытым уонна сүрдээх ситиһиилээхтик оҕолор баҕаран туран дьарыктаммыттара кылааһынан уонна сүрдээх ситиһиилээхтик бу программаны түмүктээбиппит. Онон буоллаҕына куоракка киирэрбэр уже холобура бөлөҕүнэн үлэлээһиҥҥэ бэйэм эксперимент оҥорбут киһи тиийэн кэлбитим. Аан бастаан хомуспар, куруһуокпар түөтүнчэ оҕо этэ, онтон кэлин 147 оҕо тиийэ тахса сылдьыбыта. Билигин буоллаҕына, 70 оҕолоохпун. Ааспыт сылга биһиги этигэн хомуспут Саха Республикатын норуотунай коллективын аатын ылбыта. Бу элбэх үлэттэн тахсар дии саныыбын уонна баҕалаах оҕолор элбэхтэриттэн, кинилэр ситиһиилэриттэн дии саныыбын. Отаан бастаан сүбэ быһыытынан этэр буоллахпына, норуот ырыатыттан саҕалыахха наада оҕолору үөрэтэргэ, хомуска уһуйарга. Тоҕо дииргин бу ырыалар былыр-былыргыттан ылланан кэлбит ырыалар бэйэлэрэ дириҥ ис хоһоонноохтор уонна оҕону иитэр суолталаахтар. Ону тэҥэ этэн аһарыахпын баҕарабын, холобура, биллэн туран, киэн тутта ааттыахпын баҕарабын биһиги аатырбыт хомуспут ууһун Сэмэн Иннокентьевич Амньыкы ууһу уонна кини 2000 кэриҥэ хомуһу охсубута. Ол хомустарга оонньоон эмиэ биһиги дойдубутуттан үүнэн тахсыбыт виртуоз хомусчуттардаахпыт Спиридон Шин убайым уонна Федора Семеновна Гоголева Амньык улуус кыыһа. Ону тэҥэ Анатолий Чичахов эмиэ бу ыччаттарга холобур буолар улахан хомусчут. Ити курдук бу бу күннэргэ сэтинньи 30 күнүгэр Хомуспут музейа 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиэхтээх хомус күнүгэр. Онон сиэттэрэн баҕарыам этэ, биллэн туран бу Саха сиригэр Мэҥэм дойдутугар сүрдээх элбэх оҕо хомуһу аргыс оҥостоллоругар диэн уонна биллэн туран барытын билэ-көрө сылдьабын, мэҥэлэр наһаа үчүгэйдик проект оҥороҥҥут хомуска ылсыбыккыт олох киһи хайҕыан эрэ сөп. Онон инникитин Мэҥэм дьоно, оҕолор сүрдээх хомус эйгэтигэр киирэргитигэр диэн таһымнаахтык киирэргитин баҕарабын. Этэҥҥэ буолуоҕун, бары үчүгэйи кытары Агния Спиридоновна. Мин билигин этиҥэн хомуска дьарыктанар оҕолорбуттан Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ силистээх мутуктаах дьабыл эҥэртэн сылдьар дьабыл эҥэртэн эҥэрдээх оҕобун Максима Ваннацаны оонньуурун иһитиннэриэхпин баҕарабын. Саха хомустаах омук буоларын көрдөрбүт, хомус дьүрүһүйэр дорҕоонун дойду түһүлгэтигэр бастакынан таһаарбыт, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Лука Николаевич Турнин буолар. Лука Турнин республикаҕа бастакынан хомус ансаамбылын дойдутугар Тааттаҕа тэрийбитэ. 1948 сыллаахха Москва куоракка Бүтүн Россиятааҕы тыа сирин уус-уран самодеятельноһын бастакы көрүү түмүктүүр кэнсиэригэр хомус тардан дьон биһирэбилин ылбыта. Сахаҕа хомус хас да араастаах: мас хомус, муос хомус, тимир, биһилэхтээх хомус, икки тыллаах хомус. Билигин хомус оҥоруу историятыгар киирбит хомус уустарынан Александр Чахов, Николай Бурцев, Прокопий Слепцов буолаллар. Билигин республикаҕа биллэр хомус уустарынан Семен Гоголев, Амынньыкы Уус, Николай Бурцев, Иван Захаров, Револий Чемчоев уонна да атыттар бааллар. Саха норуотугар хомуһу сайыннарарга анаан төрөөбүт туспа дьылҕалаах киһинэн Иван Егорович Алексеевы Хомус Уйбааны ааҕабыт. Аан дойду үрдүнэн анал хомус музейа 1990 сыллаахха Дьокуускай куоракка арыллыбыта. Тэрийээччинэн биллэр хомусчут Иван Егорович Алексеев Хомус Уйбаан этэ. Хомуска Гиннес рекорда 2011 сыллаахха олохтоммута. Бэс ыйын хүрбэ түөрт күнүгэр сарсыарда аҕыс чааска Саха циркэ дьиэтигэр бары сахалыы таҥастаах мустубуттара. 1344 киһи бары биир тэҥник хомуска оонньообуттара. Бары биир композицияны оһуохай матыыбын биир киһи курдук оонньообуттар. Үтүө күнүнэн, бүгүн мин эһиэхэ хомуһунан саҥа дьарыктаныан баҕалаахтарга кыра аҕыйах сүбэлэрбин биэриэхпин баҕарабын. Маҥнай биһиги бу хомуһу ылабыт. Хомуспутун биһиги остуолбутугар уурарбытыгар тиэрэ ууруохтаахпыт. Умса чыычааҕынан баттаан ууруохтаахпыт. Хомуспут биһиэнэ хахтаах буолуохтаах, хаҕыгар өрүү укта сылдьабыт. Хомуһу охсорбутугар уҥа илиинэн туттар дьоннор уҥа илиибитинэн охсор буолабыт. Ол аата биһиги хомуспутун хаҥас илиитэ тутабыт. Оттон хаҥастай дьоннор уҥа илиилэрэ тутаннар хаҥас илиилэринэн охсоллор. Биһиги хомуспутун бастаан ытыспытыгар үчүгэйдик уурабыт, хамсаабатын курдук, эрбэхпитинэн аллараа өттүтүн фиксируйдаан кэбиһэбит. Уонна бу хомуспут биһиэнэ кырыылардаах, иннинэ уонна кэннитигэр. Уонна бу кырыылара биһиэхэ тииспитигэр ыпса сыстыахтаахтар. Ол аата биһиги тииспит уонна айахпыт арыта бу хомуспут тыла хамсыырын курдук аһаҕас буолуохтаах. Ылан күүскэ ытыран кэбиспэппит. Хомуспутун уурабыт уонна уоспут кытыытыгар хайаҕас хаалар. Биир хомуспут чыычааҕа бу манан киирэн тахсан, уонна айахпыт, тылбыт, күөмэйбит, куолайбыт, испит көмөтүнэн араас дорҕооннору таһаараммыт биһиги хомус дьүрүскэн тыаһын оонньоон биэрэбит. Охсорбутугар тоҥолохторбут үөһээ буолаллар, илиибитин маннык ыксаччы туппаппыт, аһаары үөһээни туппаппыт. Хомуспун тииспэр ыпсары уурдум. Ону киистэбинэн аргыый наллаан охсобун. Бастаан охсооччуларга сүбэлиэм этэ, бу эһиги сөмүйэҕитинэн бу маҥнайгы сүһүөххүт икки ардынан охсоргутугар. Эбэтэр оҕолор маннык тутуоххутун сөп. Уонна киистэбит эрэ хамсыыр. Хомуска сахалыы матыыптарга традиционнай охсууларга киирсэллэр биэ-биэ, быа-быа, хор-хор, дьур-дьур, һыттыы-һыттыы уонна оһуохайы батыһааһын, ыллааһын буолар. Аны бастаан охсор дьоҥҥо, бастаан дьарыктанар ыччаттарга, оҕолорго өрүүтүн наар биэ-биэ-биэ, быа-быа-быа киирсэллэр. Холобура маннык. Ити биһиги хомуска оонньуубутугар сүрүн дорҕооннорбут буолаллар. Биэ, быа, хор уонна сана дьур диэн эбиллэн биэриэн сөп. Уонна һыттыаны оонньуубут, ол онно биһиги һыттыаны оонньуубутугар һыт дииргэ күүскэ халҕаны эҕирийэбит, тыа диэҥҥэ төптөрү таһаарабыт. Уонна бүтэһик өссө традиционнай тоҕо киирсэр оһуохайы батыһыы. Оһуохай матыыба улуустарынан, олорор сирдэринэн арааһынай буолуон сөп. Ону ханнык оһуохай матыыбын эһиги билэргитинэн ол ону батыһаҕыт. Хомуһунан сөбүлээн дьарыктанын, хомус күнүнэн барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ! Билигин республикаҕа элбэх араас хомус ансаамбыллара, түмсүүлэрэ тэриллэн үлэлииллэр. Кинилэр бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспат туспа суоллаахтар, толорор маастарыстыбалаахтар. Республикаҕа Алгыс ансаамбыл аата киэҥник биллэр. Алгыс хомусчуттар ансаамбыллара 1961 сыллаахха Саха государственнай университетыгар төрүттэммитэ. Билиҥҥи кэмҥэ киэҥник Айархаан этно-бөлөх ансаамбыл биллэр. Айархааннар хомус дьүрүһүйэр тыаһынан эрэ муҥурдаммакка, араас көтөр-сүүрэр, кыыл-сүөл саҥатын үтүктэн, хомус тардыытыгар саҥа, сонун сүүрээннэри киллэрбиттэрэ. Ону таһынан өссө да элбэх ансаамбыллар, биирдиилээн оонньооччулар бааллар. Киэн тутта ааттыыбыт биир дойдулаахпытын, аан дойдуга биллэр виртуоз хомусчуту Спиридон Спиридонович Шишигины, уонна өр сылларга хомус музейын үлэлэппит Николай Спиридонович Шишигины. Бу мантан көстөр саха кыра хомуһа бүтүн саха норуотун түмэр күүһэ. Биһиги өбүгэлэрбит хаалларбыт бэлэхтэрин кыракый хомуһу илдьэ сырыттахпытына, үйэлэртэн үйэлэргэ биһиги культурабыт эстиэ, быстыа суоҕа. Кэхтибэт кэскиллээх кэнчээри ыччаппыт омуктарын аатын аар-саарга аатырда турдуннар, саҥа саҕахтар арыллан биэрдиннэр. Этигэн хомус эйээрдин, хомуһуннаах хомус дуорайдын. Көрсүөххэ диэри.